Tuia ki tēnā pūrongo, hei tā tētahi o ngā ratonga hauora o Tauranga, kua kite ā-kanohi rātou i ngā uauatanga e tau iho ana ki ngā whānau i te wā Kirihimete. Hei tā rātou, tokomaha ake ngā whānau e whakapā ana ki a rātou ki te tono pūtea, ki te kimi āwhina mō ngā raru whare, me ngā tūkinotanga i waenganui i a rātou anō. Anei rā a Rapaera Tāwhai. Ko te tikanga koinei te wā o te harikoa me te manamanahau. There you go. Oh, he te pai tērā. Heoi hei tā ēnei tauwhiro hapori he rerekē pea te kōrero. Tē, tika te kōrero hoa, tino uaua, nē, tino uaua e ngā, e ngā maha o te, o te, e, tēnei wā o te hara Kiremiti. Ai, Mauria mai, tino, tino, tino nui ngā tāngata e tae mai ki te, ki te kūawaha. Nō reira ēnei kaimahi o te tuinga whānau e whakarite taonga nei hei whakatō anō i te harikoa ki roto i ngā whānau tuakoka. Mm, ka hāpaitia te aroha nē, e, e whakahononga i a rātou, ā, ki te rōpū nei, ki ngā rōpū ētahi i te hapori e awhina mai. He mōhio hoki koinei te wā e nui haere ai ngā whānau e kuhu atu nei i ēnei kuaha. Koinei te wā e piki ai ngā tatauranga o te hunga kāinga kore, te hunga tuakoka, te hunga ka patua anō hoki. Ā, he uaua, he, he mamae kei roto i te ngākau. Ā, āe tika, tika tino uaua, hoi ana ko te mea nui tērā, kia awhina mai a ka nui ki te aroha ki a rātou nā. E tono ana kia kaha tonu te hapori ki te āwhina anō i te hapori i tēnei wā o te tuku. Rāpara Tāwhai Te Karere.